Балаҕан ыйын 19 күнүгэр сылын ахсын Хоту күүс өттүнэн көһөрүллүү кэриэстэбил күнүн бэлиэтиибит. Бу күн ахтан-санаан бар дьоммутун кэриэстээн ааһабыт. Аҕа дойду Улуу сэриитэ буола турдаҕына, Чурапчы улууһун түөртэн биир колхозтарын хоту балык бултааһыныгар ыытар туһунан обком суостаах уурааҕа тахсыбыта. Кэбээйи, Эдьигээн, Булуҥ улуустарыгар төрөөбүт түөлбэлэриттэн тэйэн балык бултугар үлэлии аттаммыттара. Манна тиийэн кинилэр эрэй бөҕөтүн көрсөн, туох да суох сиригэр үлэлээн-хамсаан, дьоннорун сүтэрэн, төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. 1987 сыллаахха улуус ветераннарын сэбиэтин мунньаҕар көһөрүллүү историятын үөрэтиэҕин, ыччаппытыгар хаалларыаҕын диэн этии киирбитэ. Комиссия тэриллэн элбэх былааннаах үлэ ыытыллыбыта. 1989 сыллаахха бастакы Хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын түмсүүтэ буолбута. Бу түмсүүгэ кинилэр ааспыт олохторун ахтан-санаан, ахтыыларын этэн-тыынан элбэх үгүс боппуруостары быһаарсан барбыттара. Манна обком уурааҕын сыыһанан ааҕан көтүрэргэ диэн этии киирбитэ. 1991 сыллаахха обком уурааҕа көтүллэн, бу күнү Хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара саамай кырдьык тахсыбыт күнүнэн ааҕаллар.